Je reste là, à me demander ce qui se passe quand on décide d'arrêter de vivre. La revue Rue Saint-Ambroise et l'association Rue du Conservatoire vous proposent Comment vole un oiseau de Balthazar Troppp, nouvelle lauréate du concours 2025 de la revue Rue Saint-Ambroise, à paraître le 5 octobre 2025. Lecture Philippe Frécon, musique Charlie Nelson. L'oiseau est dans l'eau, ses ailes dépliées sont souillées déjà des miasmes du canal. Il est trop faible pour tenir sa tête au-dessus de la surface. Par moments, il tend sa nuque, soulève son bec et tire quelques respirations empoisonnées d'eau. Ses efforts le tuent. Il va mourir comme ça, pendant que le chien le regarde du bord. Il veut le finir. Moi, je regarde tout ça et il me semble que si j'ai une chance de passer la semaine, c'est sur ce trio absurde qu'il faut parier. Moi, l'oiseau et le chien. J'ai 29 ans et je suis arrivé au bout de la logique qui m'a porté ces 15 dernières années. Je parle des segments d'idées, reliés entre eux par des pourquoi et des parce que, qui m'ont donné l'impression de savoir ce que je faisais. Je suis sorti de la maison vers 16h30. Mes pas m'ont mené à ce coin du canal du Midi, au croisement de l'allée des Soupirs et du port Saint-Sauveur. C'est la première fois que je sors de chez moi sans but, même pas à marcher pour le plaisir. Je suis sorti de chez moi parce qu'il m'est brutalement venu l'idée que je n'étais rien obligé de faire. J'ai atterri dans la rue et sitôt passé la porte, j'ai eu la sensation de pouvoir ressentir distinctement chaque atome de mon corps, que ces atomes s'étaient associés pour me constituer, mais qu'ils subissaient, indépendamment des élans et des interactions qui rendaient mon être accidentel, mes obligations vaines et les possibilités existentielles infinies. C'était terrifiant. C'était terriblement excitant. J'ai remonté le canal du Midi. L'eau d'acier qui le nourrit à la montagne noire est partie, mangée par les sillons et les herses qui coulent jusqu'ici. La ville brasse une soupe chaude et paresseuse. Parfois elle concède une longueur, si quelque part on ouvre une écluse. C'est beau ce début d'automne, ciel bleu, brique rouge. Cette peinture naïve d'un crépuscule qui arrive. Je la connais comme je connais les bétons et leur fer, les arbres, les bancs, la demi-rotondité de cette place cousue aux ourlets d'écume de l'eau verte. Je me suis assis. Je le suis toujours à cette heure, sur la pente de mise à l'eau. Le dos contre un poteau, les yeux alignés avec le canal et les sourcils de ses passerelles. Je suis immobile parce que je redoute que l'habitude ne conduise mes pas sur des chemins rassurants, qu'elle dilue ma sensation de vivre un premier jour. Je suis immobile pour m'assurer que je ne fais rien. Et je reste là, à me demander ce qui se passe quand on décide d'arrêter de vivre. Le chien descend le canal de mon côté, sur la piste piétonne. C'est un malinois, pelage fond trouillé de fauve, les gencives plantées de pieux. Il sautille comme un chevreau, chasse une mouche imaginaire et repart en bondissant. Il est ridicule de joie, il fait peur. En une minute, il vide la piste piétonne. Les passants se plaignent en vain. Le chien est seul. Ils parlent de laisse, de collier, de muselière. Ils ont raison, mais j'essaye de regarder ailleurs. J'ai à penser, à trouver une raison de ne pas tout planter. C'est une scène, mais ce n'est pas mon épiphanie. Jusqu'à ce que le chien attrape l'oiseau. Je ne vois pas ce qui se passe, c'est trop rapide. Quelques images au plus sur la pellicule de l'instant. Il n'y a pas eu préméditation. L'oiseau est passé à portée de croc, il l'a saisi. Pressé par les mâchoires, l'oiseau se vide des deux bouts. Je me relève, j'agite les bras, je hurle. Le chien est surpris, il desserre les mâchoires, l'oiseau tombe, rebondit sur la pierre et atterrit dans l'eau.
Fin de la scène. Nous voilà, moi, l'oiseau et le chien. C'est si rapide, personne ne s'est arrêté. Le flot des témoins dérive à rebours du canal, emporté par les baskets et les pneus. Je suis un anonyme debout à côté d'un chien. Je me retire, me rassois. Je ne suis pas intervenu. La surprise est passée sur le chien. Il me regarde. Il essaye de comprendre et décide que c'est encore un jeu. Il faut tuer l'oiseau. Il couine et va et vient autour de l'eau. Mais il est jeune, il hésite. C'est la première fois qu'il a la possibilité de nager. L'oiseau a un répit. Ses ailes rompues sont mises autour de lui comme un lit défait. Il flotte, sidéré, la tête et le porté calme. Il est plus colombe que pigeon, ou est-ce une tourterelle? Il est digne, bien plus que le chien. J'espère qu'il va mourir les yeux grands ouverts. Tout est calme autour de la place. Les silences sont précis. Le temps et le ciel sont concentrés sur cette affaire. Le chien met 2 pattes dans l'eau et les retire, un peu effrayé. Fin de la trêve. L'oiseau a compris. Sa forteresse est une douve, ses ailes brisées de pauvres rames. Il commet sa première erreur. À l'attraction, l'aile gauche se retourne. La surface de l'eau hurle. Ses plumes trempées lui tordent l'épaule et la tête sous la surface. Il mourrait sans effort. Il se bat maintenant pour vivre. Tend la nuque, sort la tête de l'eau, cligne frénétiquement des yeux, respire avant de couler encore et avance toujours plus loin du chien que cette agitation excite, au hasard, vaguement vers la poupe de la péniche la plus proche qu'il imagine escalader. La couche glaireuse qui couvre le fond mange une de mes chaussures. Je suis dans l'eau jusqu'aux genoux. L'oiseau redouble de terreur. Le chien est fou de joie. Je le soulève et le jette sur le bitume. Je sens la lumière, les bruits, les sentes de bulles blanches qui me caressent la peau, font monter le sang. Mon acuité est millimétrique. L'oiseau a atteint l'hélice de la péniche. Son aile est prisonnière du métal. Il a renoncé et me regarde de son œil droit. Je pourrais marcher, mais je me laisse couler. L'eau me monte le long du corps et me secoue le sang. Je nage. J'ai envie de hurler, de plonger, d'embrasser l'oiseau, de le manger, de boire cette soupe verte à m'en faire éclater le ventre. Et je ne pèse plus rien, je vole au ralenti dans cette matrice. Suspendu au-dessus du fond glaireux, où pourrissent en strates répétitives les feuilles, les plumes, les poussières, les printemps et les automnes des recommencements. Je reprends esprit sur la berge. L'oiseau entre mes jambes, enroulé dans un sac plastique qui le tient assemblé. Les réverbères ont allumé la nuit. Le canal a gardé mon portable, une de mes chaussures. Il me reste mes clés et un billet détrempé. Je suis ébahi. Je colle d'un vernix de boue et de nitrate. J'ai froid. L'oiseau est quasiment crevé. L'eau alourdit mes vêtements et me tire les poils. Le chien me regarde en sphinx, il ne comprend rien et attend. Je ne me sens plus voler du tout. C'est ça la punition. Je fais un pas de côté, je m'offre une seconde d'apesanteur. On me renvoie un paquet à mes habits humides. Je devrais laisser l'oiseau dans un coin avec un biscuit, rentrer, prendre une bonne douche et me coucher tôt, et demain tout rentre dans l'ordre. Mais un jour d'ordre de plus, et je casse tout. Le pigeon bat faiblement dans le sac. Si j'étais lui, je rêverais de mourir en plein air, foudroyé au milieu d'un ascendant, catapulté vers l'espace. Il n'y a pas de route dans le ciel. Mourir en battant dans un sac plastique, c'est une mort de poisson. Je me lève et je marche. La chaussure me gêne. J'ai l'impression d'écraser un corps. Elle s'éloigne derrière moi. J'enlève le sac aussi. Je sens les plumes de l'oiseau contre mes doigts. Je le tiens assemblé aussi doucement que je peux. Il est chaud. Il bouge à peine et son cœur soyeux mitraille contre ma peau. J'ai accouché d'un mort. On dépasse le pont de la voie ferrée en même temps qu'un train qui nous croise en hurlant et en secouant l'air de sa colère.
Il tape de toutes ses forces sur les rails. Il tremble les murs, les portant en acier. L'oiseau est terrifié. Il essaye de partir de mes mains, et en le retenant, je le serre plus. Et je sais que je lui fais mal, alors je lui parle. Train est triste, oiseau. Toute sa vie, il transporte des choses lourdes sur le même chemin. Il le fait dans un sens, il le fait dans l'autre, et il recommence. C'est un destin, oiseau. Le chien nous rattrape dans un crépitement de griffes. Il a une chaussure dans la gueule. Ma chaussure. Il la jette en l'air, la rattrape, la secoue. Ses gencives sont pleines de ouates. On marche en silence, tous les trois pendant quelque temps. L'oiseau est calme, son cœur a ralenti un peu. Je me demande même s'il ne dort pas. On est seul sur le canal. J'ai la tête toute vide. Je compte mes ombres. À cause des lampadaires tous les 20 mètres, il y a celle de devant, celle de gauche et celle de derrière que je ne vois pas. Elle tourne autour de moi comme un chronomètre de piscine. J'oublie qu'à droite. Tu vois, oiseau, canal, c'est pire que train. Il ne peut même pas repartir en arrière. Tu as de la chance, toi, avec tes 3 dimensions, tu n'as jamais volé 2 fois au même endroit. Le chien est resté sur le canal. On n'entend plus le cliquetis de ses griffes. Mes habits ont fini par sécher. On doit être dans quelque zone industrielle. Il y a des bennes, de la tôle et un silence humide. J'ai oiseau dans les paumes. Il est calme. Il dort. Et mes pas me dirigent vers là où c'est noir. Je veux voir jusqu'où je peux m'enfoncer, dans le rien, avec ce petit cœur qui s'étend entre mes mains. Tu dors, oiseau? Mais si ça ne te dérange pas, je vais continuer à parler. J'ai tout bien fait, oiseau. J'ai étudié, j'ai gagné beaucoup d'argent, tu sais. Chez les humains, on commence des choses et on les finit. J'ai fait ça plein de fois, oiseau. Des ponts, des parcs, des parkings. Enfin, tu connais. Et oiseau, je ne sais pas comment le dire, mais je me suis rendu compte que tous ces projets, c'était comme recommencer sans fin la même promenade, sauf que c'est pas la même saison, tu vois, ou pas le même jour de la semaine. J'ai mal aux yeux, ils sont salés, et je me dis que ce que je dis là, je ne l'ai jamais dit à personne. Sauf que les saisons, oiseau, c'est comme les jours de la semaine et les refrains dans les chansons, oiseau. Ça s'arrête jamais de recommencer avec sa petite gueule de matin. Alors j'ai couru, oiseau, mais c'était pareil. Alors j'ai marché dans les montagnes, loin, longtemps. Mais c'était pareil, oiseau. Il y avait toujours ces avions pour me ramener, et j'ai tout essayé, tout recommence pareil. Tout tourne en rond, et je crois que c'est triste de le dire, oiseau, et j'ai un peu peur de ce que ça signifie, oiseau. Mais la vie peut être bien que finalement, j'en ai fait le tour. Le petit cœur s'est arrêté, mon âme gicle de l'acide dans le silence strident. Il ne doit pas mourir ici. Je le secoue. Je crie « Oiseau !» Pardon, oiseau, je ne parle que de moi. Mes cris font un bruit de catastrophe qui ricoche, mouillé de larmes, sur les containers et le mur du périphérique. Le cœur repart, faiblement et très rapidement. Chien est revenu. Il a entendu les cris. Il court autour, part dans l'obscurité, revient et recommence. J'ai besoin de hauteur. Oiseau a besoin de hauteur. Je ne mourrai pas au ras du sol. On avance vite, c'est plein de désespoir. Le chien est surexcité et j'essaye de cavaler sans trop secouer Oiseau jusqu'à ce que le chien prenne entre les buissons sur le bord de la route et escalade vers le périph'. Je le suis. Un pont. Un pont. Oiseau, je demande, est-ce que ça fera l'affaire? Il faudra parce que c'est tout ce que je peux lui offrir. Un pont en chantier, sans balustrade, les tripalaires coupés en 2 parce qu'il n'est pas fini. Et 20 mètres de hauteur, 20 mètres de chute au-dessus du périphérique. Et nous voilà, moi, oiseau et chien. On attend que oiseau meure. Chien s'est roulé en boule à ma droite et oiseau entre mes jambes qui balance dans le vide. J'ai fort envie de lui parler encore, mais son pouls est faible. J'ai peur de respirer
et mes histoires me semblent toutes petites. Une petite brise s'est levée qui soulève un duvet sur sa tête. À l'ouest, c'est une aurore lointaine que le matin perle de phare blanc. Il a les yeux ouverts. Je le rapproche du bord, qu'il ne me voit plus, qu'il ne voit plus chien, et avec cette brise et la hauteur, peut-être croit-il qu'il vole. Oiseau est mort en même temps que la nuit. Je ne l'ai pas enterré, mais j'ai fermé ses grands yeux qu'il avait gardés ouverts. En quittant le pont, chien a pissé sur une pelleteuse. J'ai beaucoup revu Oiseau depuis cette nuit. Je l'ai vu sauter d'une branche, battre 1000 fois des ailes pour traverser l'espace. J'ai quitté mon travail, je me suis remis à faire des choses. Les jours recommencent, et les semaines, 100 fois, 1000 fois. Donc c'est un vol, une trajectoire. Et puis, j'ai adopté chien. Je l'ai appelé Oiseau.